Lobei hanami mangindo maaf halani dong keterlambatan waktu ipukah hita ibadahta, terlebih ma ai halani dong nongkan ai proses setting alat halani na buda ari ipake hita tene. Tata ibadahta model ibadah khusus, liturgi khusus, dan mengalir do hasa praise and worship. Nah, tongkin nari on parlobei isambut pe nari tortor khusus untuk pemujian hubani Tuhan, dobkonsi ai pe baru menyambut prosesi, lang jongjong ope nasiam, dobkonsi mardalan do prosesi das ijon baru jongjong kuria. Ya, sonai ma ra tugah-tugah hubanta, bani sadari on, bani ibadahta, dong do pengumpulan dana manambahi na dob dapot na bodari, bani nasiam na sirsir ope marsibere-bere untuk manumpaki kas ni kuria pakon na maposo, ibere hanami do panorang, isediahon hanami do amplop. Sihol ma pukahonta ibadahta ibagas sadari on, tema GKPS tahun 2023, Persekutuan dan Pelayanan yang Berdampak. Dengan subtema, dengan penuh sukacita kita nyatakan buah keselamatan dan menjadi berkat bagi gereja, masyarakat, dan negara sebagai tanda kedewasaan iman. Topik mingguanta, gabe pasu-pasu ibagas Jahowa, menjadi berkat di dalam Tuhan. Bapa Inang, mari kita siapkan hati, kita saat teduh. Saat teduh selesai, kita sambut tarian pemujian kepada Tuhan dari na maposo. Nyanyikan haleluya di segenap penjuru bumi dan nyatakanlah haleluya bagi Yesus Tuhan yang kita sembah. Kita naikkan pujian, nyanyikan Tuhanmu, haleluya, haleluya. Nyanyikan Tuhanmu, haleluya, haleluya. Malaikat para sorga semua puji Dia. Semuanya memuji nama Allah, sebab atas perintah-Nya semuanya tercipta. Hai alam semesta yang diciptakan Tuhan Allah, hai api, hujan, es, dan salju, kabut, angin, badai, bernyanyilah semuanya memuji-puji Dia, sebab yang tinggi luhur hanya nama Tuhan Allah. Sekali kita naikkan pujian ini. Nyanyikan Tuhanmu, haleluya, haleluya. Malaikat bala sorga semua puji Dia. Semuanya memuji selamanya. Keagungan-Nya mengatasi langit alam raya. Hai alam semesta yang diciptakan di dunia, teruna, anak dara, orang tua dan yang muda, bunyikan bagi Tuhanmu seruling dan kecapi, dan puji Dia dengan sorak-sorai dan menari. Di dalam nama Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus serta Roh Kudus, pencipta langit dan bumi. Amin. Hai manusia, telah diberitahukan kepadamu apa yang baik dan apakah yang dituntut Tuhan daripadamu, selain berlaku adil, mencintai kesetiaan, dan hidup dengan rendah hati di hadapan Allahmu. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Maha Perkasa dan Maha Pemurah, Engkau menghendaki kami hidup dalam kemuliaan-Mu. Engkau telah menerangi hati kami untuk mengetahui kehendak-Mu. Dalam kerendahan hati kami memohon kepada-Mu. Kiranya Engkau mencurahkan Roh Kudus supaya kami mempercayai bahwa kasih-Mu adalah sumber sukacita dan kebahagiaan. Terimalah doa permohonan kami di dalam Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Jemaat, saya persilakan duduk kembali. Geseran dikit. Kita rindu menikmati hadirat Tuhan pada siang hari ini, dan kita mau mendengar suara Tuhan. Dan pada siang hari ini, kita mau konsentrasi hanya untuk menyembah Tuhan. Kita naikkan pujian, Diam di Hadirat-Mu. Kantoria menyanyikan lagu ini. Penuhi hatiku dengan hadir-Mu. Ku rindu memandang wajah-Mu. kuasamu. Dan bawaku dekat bersama Kau. Bawaku dekat dalam hadir-Mu. Ku rindu mendengar suara-Mu, oh Tuhan, di tempat kudus-Mu sekarang. Dan mari katakan, kurasakan kasih-Mu. Kurasakan kasih-Mu jadi indahnya kekudusan-Mu, penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Ku mengangkat tanganku. Ku mengangkat tanganku. Dan ku bersyukur. Dan ku bersyukur menyembah-Mu, penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Mari lebih sungguh lagi kita naikkan pujian, penuhi hatiku. Penuhi hatiku dengan hadir-Mu, Tuhan. Dengan hadir-Mu. Ku rindu memandang wajah-Mu, oh Tuhan, di dalam kekudusan. Bawa kami dekat, Tuhan. Bawaku dekat dalam hadir-Mu. Ku rindu mendengar suara-Mu, oh Tuhan, di tempat kudus-Mu. Dan kami rasakan. Ku rasakan kasih-Mu dan indahnya kekudusan-Mu, penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Ku mengangkat tanganku. Ku mengangkat tanganku. Dan ku bersyukur. Dan ku bersyukur menyembah-Mu, penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Mari jemaat Tuhan saja katakan, kurasakan kasih-Mu. Kurasakan kasih-Mu dan indahnya kekudusan-Mu, penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Ku mengangkat tangan. Jemaat bangkit berdiri. Dan ku bersyukur, dan ku bersyukur menyembah-Mu, penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Yesus yang layak disembah, Yesus yang layak dimuliakan. Kita mau diam di dalam hadirat-Nya. Dan mari katakan Hosana, Hosana bagi. Yesus yang kita sembah, Allah yang besar, Allah di atas segalanya. Pada saat siang hari ini, kita mau memohon pengampunan kepada Tuhan. Selidiki setiap hati kami, Tuhan. Apakah kami sungguh mengasihi Engkau? Tandai Ham ma hanami, Tuhan. Papangkei Ham dalan nami. Itandai Ham do haganup pargoluhan, pargulmit ni goluh nami. Saat ini, Tuhan, kami mau tunduk di hadapan-Mu. Kami mau bersujud memohon pengampunan. Tandai Ham ma ahu. Mari jemaat Tuhan, kita naikkan pujian ini. Tuhan mengenal setiap hati kita. Tuhan melihat lebih dalam hati kita. Tandai Ham ma ahu, Tuhan. Pareksa Ham parsahap pakon paruhuran nami. Mari jemaat Tuhan, kita naikkan pujian yang lebih sungguh lagi, katakan, "Tandai Ham ma ahu." Tandai Ham ma ahu, pareksa Ham pakon uhurhu. Uji Ham ahu, papangkei Ham pakon dalanku. Itandai Ham do ahu on, o Tuhan. Ya Tuhan Allah Bapa yang Maha Pengasih, sumber berkat bagi kehidupan kami. Engkau setia menyertai dan melindungi kami dalam kegiatan kami sehari-hari, serta memberikan berkat kepada kami. Apa yang kami miliki adalah pemberian semata, harta, kesehatan, pengetahuan, dan segala yang ada pada kami. Namun, semua itu sering kami pergunakan justru untuk hal yang sia-sia. Bahkan, seringkali kami pergunakan sebagai alat untuk berpaling daripada-Mu. Bapa yang baik, kami telah berdosa kepada-Mu. Ampunilah kami atas segala dosa kami. Anugerahkanlah kepada kami hikmat sehingga kami mampu mempergunakan apa yang kami miliki untuk segala kebaikan sesuai dengan kehendak-Mu. Dalam nama Yesus Kristus, kami memohon keampunan dosa kami. Amin. Sai lambin tambah ma holongta hubani Tuhan in, na paluahkon hita, na mambahen hita menjadi pribadi yang baru. Sai lambin tambah ma holongku hubamu, sai tambah ma holong bangku. Mari jemaat Tuhan saja katakan. Sai lambin tambah ma holongku hubamu, sai tambah ma holong bamu. Husombah Ham Tuhan. Husombah Ham Tuhan, tangihon Ham, sai uhurmu Tuhan, pasau, sai lambin tambah ma. Sai lambin tambah ma holongku hubamu, sai tambah ma holong, sai lambin tambah ma, sai lambin tambah ma holongku hubamu, sai tambah ma holong bamu. Dengarkan dan percayalah firman Allah, janji tentang pengampunan dosa. Demi Aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan Allah, Aku tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan Aku berkenan kepada pertobatan orang fasik itu dari kelakuannya supaya ia hidup. Allah telah mengampuni semua dosa kita oleh karena karunia-Nya. Oleh karena itu, marilah kita menyatakan hidup baru, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Pernyataan kita mengatakan, "Sai lambin tambah ma holongku hubamu Tuhan." Itu membuktikan kita menjadi pribadi yang baru. Amin. Sebagai pribadi yang baru yang diberkati Tuhan, yang dibaharui oleh Tuhan, kita mau katakan, "Pinuji ma Ham Tuhan, pardear layak." Kita naikkan pujian, "Pardear layak do Jahowa." Humbani bohis sisorangni, ibaluti Ham hape goluhki, marhite holong-Mu na tarsuruh. Hu bagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipintori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Bagean layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na toruy on. Lang be iingati Ham dosaku, maluah ahu humbani hasusaan. Pujion Tuhan na marsura uhur in, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujion Tuhan na marsura uhur in, pitah Ham Tuhan haporusanku. Jemaat Tuhan, kami undang untuk bangkit berdiri. Mari bersama umat Tuhan kita katakan, pinuji ma Ham Tuhan. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bohis sisorangni. Ibaluti Ham hape goluhki, marhite holong-Mu na tarsuruh. Hu bagas tangan-Mu. Hu bagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipintori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Bagean layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na toruy on. Lang be iingati Ham dosaku, maluah ahu humbani hasusaan. Pujionku ma Ham. Pujion Tuhan na marsura uhur in, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujion Tuhan na marsura uhur in, pitah Ham Tuhan haporusanku. Bagean layak do Ham Jahowa. Bagean layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na toruy on. Lang be iingati Ham dosaku, maluah ahu humbani hasusaan. Pujionku ma. Pujion Tuhan na marsura uhur in, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujion Tuhan na marsura uhur in, pitah Ham Tuhan haporusanku. Marilah kita mengikrarkan iman kita sesuai dengan pengakuan iman yang diikrarkan oleh segenap orang percaya di segala tempat dan sepanjang zaman. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Hanya Yesus Tuhan satu-satunya, Tuhan yang mampu menyelamatkan setiap kita. Amin. Yesus senantiasa menjadi jawaban bagi setiap kita. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Mari bersama kita naikkan pujian ini, Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonMu, marsomba ro hu lobeiMu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah ni, timbul janah pansing do goranMu ijin. Mari jemaat Tuhan saja naikkan pujian ini, Sai ajarhon Ham dalanMu bangku. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan bani hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase mardalan bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki, bahenon do sidalananki. Bokas nuan siirikononki, na gabe sulu bani Ai pitah Ham Tuhan. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki, bahenon do sidalananki. Bokas nuan siirikononki, na gabe sulu bani pardalananki. Das ma hita hubani acara khusus, iondoskon hanami hubani pengurus na maposo pakon PHMJ untuk penegasan pesta dana. Ya, terima kasih. Jadi, ipiho nami Pokja Dana. Anggo dong do Pokja Dana, penggalangan dana i gerejata. Lang adong? Ya, jadi terima kasih. Jadi bere nai panorang lobei hubani pengurus na maposo. Ya, shalom Bapak Inang. Ya, begitu juga teman-teman na maposo. Ya, pertama kita mengucapkan puji syukur kepada Tuhan karena telah diberikan berkat sehingga kita pada hari ini bisa melakukan ibadah di gereja ini gitu. Ya, jadi terima kasih bani PHMJ nami, bani panorang na ibere nasiam. Sadari on, ai ma ijon hanami, ai ma na laho penekanan pesta jemaat ini. Sebenarnya untuk acara pesta penggalangan dana na maposo ini sudah kita lakukan di hari Sabtu kemarin tanggal 12 Agustus 2023 dalam bentuk konser. Mungkin Bapak Inang sebagian datang langsung di gereja menyaksikan, sebagian juga menyaksikan melalui streaming gitu. Jadi kami segenap na maposo mengucapkan terima kasih atas bantuan dan dukungan nasiam, orang tua, Bapak Inang, sonai homa hasoman na maposo itu sendiri, sehingga apa yang kita dapatkan dari hasil kemarin bisa kita pergunakan untuk mengisi kas jemaat dan mengisi kas na maposo juga untuk menjalankan setiap program-program kerja kita di na maposo GKPS Cililitan. Janah bani sadari on homa, mungkin pas masuk nongkan ai nasiam hu bagas gareja on adong do ibagi amplop use. Jadi tujuan amplop on sebenarnya halani bertepatan sebetulnya hari ini adalah pesta penggalangan dananya. Cuman kami sebagai na maposo, di na maposo itu sendiri membuatkan suatu acara khusus sebagai bentuk daripada usaha kami untuk melakukan pesta penggalangan dana gitu. Jadi anggo adong nongkan ai amplop ijalo nasiam, anggo adong ope nasiam na laho marbanggal ni uhur, marmaras ni uhur mambere, boi dope ipatumpu hita sadari on, holi sondia teknisni mungkin boi ipatorang Bapak PHMJ tene. Tapi secara keseluruhan kami na maposo sangat senang atas antusias daripada Bapak Inang, orang tua kami, dan teman na maposo itu sendiri atas acara yang sudah kami laksanakan kemarin. Kami sangat bersyukur dan berterima kasih bani nasiam na domma mendukung hanami. Mungkin sonai ma hata pamungkah bennami, dear ase tambai PHMJ. Terima kasih. Shalom. Ya, salam banta haganupan Bapak Inang. Songon na dob ipatugah na maposonta bahwa sadari on 13 Agustus 2023, iadongkon hita do pesta penggalangan dana untuk mengisi kas ni na maposonta, untuk sedia boi melaksanahon kegiatan i garejanta. Sonai do homa mengisi sekaligus kas ni kurianta. Jadi on adalah bagian humbani kesepakatanta sebelumni bani sinode jemaat, sonai homa rapat majelis, bahwa dalam rangka untuk pengumpulan dana untuk operasional ni gerejanta, maka setiap kategorial pada waktu mengadakan pesta bani kategorial ai atau pada tanggal yang ditentukan, maka dilakukan penggalangan dana. Janah ai do na adong i tongah-tongahta sonari. Ia, malas uhur, puji Tuhan Bapa Inang. Na bodari riap do hita manyaksihon, na maposonta telah memberikan apa yang terbaik dari mereka. Tentuni aha na itampilhon sedia na bodari, itu adalah rangkaian dari beberapa latihan na adong ibaen sedia sebelumni, ya, untuk membere na terbaik. Dan memang anggo hanami secara pribadi mangidah, ya, riap do hita mangidah adalah baik. Dan puji Tuhan, terkumpul do na bodari ai, porini pe masih dalam daftar, 105 juta rupiah, Bapa Inang. Sahali nari tepuk tangan hita. Eya, aha na sihol sihatahonon nami sonari Bapa Inang, unang adong hita halioan. Artinya, jangan ada di antara kita yang tidak ambil bagian. Rumahta riap do on, rumah ni bapanta riap do on. Lang boi minus kas ijon. Ya, karena ini kita sangat banyak. 85 majelis, ratusan jemaatnya. Ya, jadi halani ai Bapa Inang, otik banggalni ibere hita bani malas ni uhur, janah Awasi hita bani pelaksanaanni, ase boi haganupan dear i rumah ni Bapanta on. Bagian tariap do on, Bapa Inang. Ya, jadi holi songon na ihatahon ni na maposonta, domma ibagi banta sada formulir, lembaran kertas, nongkan ai tene adong ibagas amplop. Iya, tonggohon hita, baen hita, Bapa Inang, banggal ni uhurta tene. Iya, baen hita banggal ni uhurta, hita tuliskon. Lang pe ai ibere sonari, ya, dalam bentuk cash, boi do ai dalam bentuk holi icicil ataupun dilunasi, tapi maningon ibagas taun on ma tene, Bapa Inang. Alani ai, laho hita pake untuk operasional ni gerejanta. Jadi, sonai do homa bani form na bodari na dob ibagihon hita tene. Apa namanya? Form melalui Google. Ya, saulak nari ihatahon hanami. Riap hita, Bapa Inang. Riap hita untuk mangisi ai. Sadia pe ai, tapi hita markontribusi haganupan tene. Ai do hamalason ni uhurta, ai do hasadaon ni uhurta, janah hita bere hu rumah ni Bapa. Kita awasi dalam pelaksanaanni, ai rumahta riap do on, rumah Bapa kita riap. Iya. Jadi, holi untuk kertas ai, sanggah manggalang ma holi hita, Bapa Inang, age ade-ade na maposo, holi adong do tempatni tene dua ibaen hita, ijai ma hita taruh, kita ini ya, ibagas malas ni uhur marhite tonggo. Nai ma nini uhurnami, tarima kasih ma. Ya, jadi nai ma, Bapa Inang, songon na domma jelas ibaen bahen uhurta dohot na maposonta. Anggo secara data ipatuduhkon nami, na markontribusi na bodari ai baru 125 halak. Janah 10 halak ma ai hun luar ni GKPS Cililitan. Nah, jadi buei dope hita, songon na ihatahon ni bahen uhur, sadia pe riap ma hita mangolobkon horja ni i gerejanta on. Jadi sonai ma, tarima kasih ma. Bapa Inang, halani tertulis ijai persembahan pujian, sebenarnya pujian kami sudah kami naikkan kemarin di konser. Jadi tetap kami akan nyanyikan satu pujian untuk kita semua, semoga menjadi berkat. Dan dengan sisa suara yang kami punya, sisa tadi malam, semoga juga boleh menyanyikan pujian ini dengan baik untuk kita semua. Satu pujian, tonggohon. Anggo lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu. Marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti ari songon lang dong hadunganni, ai jama holinani jumpah ham ganup malosni, ise ma na mangurupi ase saboin tene. Hupaskon ganup bani Tuhan. Uhurmu ampa holsomu, ase margogoh hita use. Pangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibahen Jesus Bamu. Sanggah robian mandompakkon Ho, tungkis pe dalan bani ganup goluhku. Sai dingat Ham ma dong do Jesus hasoman. Hari marganti hari, songon lang dong hadonganni, ai jama holinani, jumpah Ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Hupaskon ganup bani Tuhan, uhurmu ampa holsomu, ase margogoh hita on be. Pangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibahen Jesus Bamu. Pangindo lang bahenon ni Ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibahen Jesus Bamu. Tungkis pe dalan bani ganup goluhmu. Anggo Ho. Ya, salom ma hubanta haganup. Selamat datang, selamat beribadah ma hubani nasiam na on ope ongga beribadah i Gereja Kuria GKPS Cililitan on. Ase itangar hita penegasan tingting na masa pakon na sihol sipamasaonta bani minggunta sadari on, Minggu 13 Agustus 2023. Na parlobei, sihol adongkononta do Sinode Jemaat bani ari Minggu tanggal 27 Agustus 2023. Panorangni siluk kaluar Minggu ibadah siang. Ianan i lantai 2 Gereja GKPS Cililitan. Agendani na parlobei ai ma evaluasi program semester 1, na paduahon pemilihan calon syamas pakon calon sintua. Ipatugahkan nami ijon ai ma calon-calon, goran-goran calon syamas pakon calon sintua. Humbani sektor 1, na parlobei ai ma Bapa Holmes Saragih, on calon syamas, na paduahon Inang Epifani Purba. Calon sintua humbani sektor 1, Inang Rasmidawati Saragih. Na paduahon Inang Kartini Damanik. Humbani sektor 2, calon syamas. Na parlobei Bapa Parisman Saragih. Na paduahon Bapa Winardo Sinaga. Calon sintua, sada Bapa San Francisco Saragih. Na paduahon Inang Juniati Napitupulu. Humbani sektor 3, calon syamas. Sada Bapa Erwan Purba. Dua Bapa Damoyanto Purba. Tolu Bapa Marwan Purba. Opat Inang Erna Garingging. Lima Mike Sumbayak. Humbani sektor 4, calon syamas. Sada Bapa Rudi Samson Saragih. Dua Bapa Parmansius Munte. Humbani sektor 5, calon syamas. Sada Inang Klora Matondang. Dua Inang Sondang Purba. Tolu Bapa Juliandi Saragih. Opat Bapa Binsar Manalu. Calon sintua. Sada Bapa Freddy Sinaga. Dua Bapa Dokter Febrinsen Purba. Tolu Bapa Edo Purba, Bapa Edo Saragih. Na paopatkon Bapa pemuda, pemuda pe on. Sastra Purba. Iya. Pemuda pe on. Mungkin agak dohor ma ra jadi bapa on, ai do ai. Humbani sektor 6, calon syamas. Sada Inang Flora Santi Sitopu. Dua Inang Herma Trilas Purba. Tolu Inang Lince Sagala. Opat Inang Santiana Sipayung. Lima Inang Sri Dwi Rita Saragih. Ai ma untuk calon syamas pakon calon sintua, ase tonggohon hita bani asirsir ni sidea bei. Terlebih hubani nasiam calon ase sirsir ma tene. Na berikutni humbani Pokja Doa dan Pemerhati. Sihol iadongkon do kegiatan Pokja Doa dan Pemerhati ipamasa bani ari Selasa, tanggal 15 Agustus 2023. Panorangni 17.30 WIB sampai selesai. Na berikutni partonggoan pangopohon kuria. Sihol do adongkononta pangopohon partonggoan hubani na parlobei keluarga Sintua Rinaldi Purba pakon Inang Nova boru Simarmata, na paduahon keluarga Sintua Lesman Purba, Inang Yanti boru Simarmata, pakon tolu Pemudi Putri Simarmata. Ipamasa on bani hari tanggal Minggu 20 Agustus 2023. Minggu na roh tene. Ianan i ruang sikolah minggu. Panorangni siluk kaluar ibadah siang. Na berikutni, Pokja Penggalangan Dana. Untuk melengkapi tim Pokja Penggalangan Dana, telah disepakati untuk memasukkan Bapak Sintua Eben Saragih dan Bapak Rudi Samson Saragih ke dalam tim tersebut. Sehingga susunan tim Pokja Penggalangan Dana saat ini menjadi sebagai berikut. Na parlobei, Bapak Sintua Desbai Saron Saragih sebagai koordinator. Na berikutni Bapak Sintua Wardinsen Saragih. Salah do ron, Samas do on, salah. Ya, Samas tene, mungkin salah ketik. Iralatkan nami, Bapak Samas Wardinsen Saragih. Na berikutni Bapak Freddy Sinaga. Na berikutni Bapak Sintua Eben Saragih. Na berikutni Bapak Rudi Samson Saragih. Berikutni humbani seksi inang. Sihol iadongkon do PA seksi inang bani ari Rabu 16 Agustus 2023, ianan i ruang sikolah minggu, panorangni pukul 17 sampai 18 WIB. Na berikutni humbani na maposo, bani minggu sadari on, iadongkon sidea do, iadongkon seksi na maposo do penggalangan dana. Ase hubanta na dob ibere amplop nokon ai, ase sirsir ma hita tene marbanggal ni uhur untuk pendanaan ni pesta na maposo on tene. Na berikutni ai ma pendaftaran hubani nasiam na maposo, ase mendaftar ma hubani wakil sekretaris na maposo, ai ma Hanna Sinaga. Janah ase hubani nasiam na laho mambere memenuhi kewajiban iuran tene, ase ipadas ma hubani bendahara, ai ma Vika Silitonga. Na berikutni ai ma partonggoan. Partonggoan untuk sektor sada. Ibaen i rumah ni keluarga Inang Sorta Silitonga. Na paduahon i rumah ni sektor 2, i rumah ni keluarga Bapa Razoman Purba. Sektor 3, i rumah ni keluarga Bapa Sintua Sonang Sinaga, ibahen i rumah perumahan Taman Modern tene, rumah ni sidea ai ma Jalan Aliner 2, Blok A2, nomor 7, Cakung, Bekasi. Sektor 4, ibaen i rumah ni keluarga Sintua Agus Jupenli Purba. Na berikutni sektor 5. Ibahen i rumah ni keluarga Doktor Febrinsen Purba. Sektor 6, ibahen i rumah ni keluarga Sintua Darman Purba. Janah jemaat na roh marminggu bani ibadah minggunta 6 Agustus 2023, ibadah minggu pagi, dalahi 23 halak, naboru 33 halak, jumlahni 56 halak. Bani ibadah minggu siang, dalahi 148 halak, naboru 216 halak, jumlahni 364 halak. Sonai ma tingting na masa pakon sipamasaon banta, Tuhan ma na tongtong manramoti janah mamasu-masu hita ganup. Dear ase sada hita ibagas tonggo. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahnami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapanami, na tongtong manramotkon pargoluhannami, bani minggu na salpu das hubani sadari on Tuhan. Boi tongtong Tuhan ibolus hanami bani haganupan ari-ari ni pardalanan ni goluhnami. Bagei Tuhan na idompakkon hanami, in pe Tuhan, haganupan in boi ibolus hanami Tuhan, halani Ham do na tongtong mangkasomani hanami, janah na tongtong manramotkon hanami bani haganupan in Bapa. Tarlobih bani sadari on Tuhan, iiring-iring toguh Ham hanami Tuhan, humbani rumahnami bei, das hu rumah ianan panombahan-Mu on Bapa. Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih Tuhan sombahnami hu Bamu, bani kegiatan ni na maposo Tuhan, tarlobih ma i bani na bodari, na maraloling konser Tuhan, in ma na mangadongkon puji-pujian hu Bamu, dalan ni sidea Tuhan, na laho mancukupkon penggalangan dana untuk seksi na maposo sonai tarlobih hubani kuria-Mu Bapa. Malas tumang uhurnami Bapa, boi do Tuhan tercapai target ni sidea. Tarpuji tarmulia ma Ham Tuhan, bani pamujion ni sidea in Tuhan. Domma pala marloja-loja Tuhan, pemuda-pemudi ni kuria-Mu mangadongkon acara in Tuhan. Janah malas uhurnami Tuhan, marbuah do Tuhan loja ni sidea ibaen Ham. Haganupan in Tuhan, halani idop ni uhur-Mu Bapa. Tuhan, iboan hanami homa ibagas tonggonami on Tuhan hu Bamu. Bani keluarga Sintua Rinaldi Purba, pakon bapa keluarga Sintua Lesman Purba Bapa. Sonai homa na maposonami ai ma Putri Simarmata. Na sihol adongkononnami do Tuhan pangapohon hubani keluarga on, ai ma pangapohon na humbani kuria-Mu. Tarlobih ma i Tuhan apoh-apoh na humbamu Bapa. Ase bani acara in Tuhan Ham ma tongtong na hadir. Ase boi tongon Tuhan na gabe gogoh bani sidea Tuhan bani na mandompakkon pusok ni uhur in. Sonai homa Tuhan, iboan hanami bagas tonggonami on Bapa. Haganup Tuhan, kegiatan ni kuria-Mu kategorial Tuhan, sonai homa haganupan seksi-seksi Bapa. Tongtong ma Tuhan, Ham na marmudu-mudu, Ham Tuhan na mangkasomani, janah Ham Tuhan na mambohali haganup. Ase boi Tuhan acara kegiatan ni ganup kategorial in Tuhan, boi tarlaksana ibagas na dear Tuhan, marpardomuan hubani harosuh ni uhur-Mu Bapa. Tuhan, tongtong do hanami martonggo hu Bamu Bapa. Ase bani haganupan Tuhan, kegiatan-kegiatan na adong i kuria-Mu on Tuhan, tongtong ma Bapa, Ham na mangajari, janah Ham na mamparmudu-mudu haganupan na mangkobaskon acara in Tuhan. Sonai homa Tuhan, iboan hanami do ibagas tonggonami on Tuhan, ai ma hubani haganupan homa, ase haganupan Tuhan, pokja na mangadonkon kegiatan Tuhan, boi homa mardalan Tuhan haganup, mardalan dear ibagas na toksa, ibagas holong, janah ibagas botoh-Mu Bapa mardalan ibagas na dear homa haganupan in Tuhan. On pe Tuhan, tarima kasih do sombahnami hu Bamu, na sihol ma Tuhan jaloonnami hata-Mu na bukan dear in, na pinadas ni juak-juak-Mu, in ma Pendeta Jan Melvin Sipayung. Ase Ham ma tongtong Tuhan Bapa, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tiba saatnya kita akan mendengarkan kebenaran firman Tuhan pada siang hari ini. Kita mau katakan, gabe pasu-pasu ma tongon hita haganupan. Kita menjadi berkat di dalam Tuhan, dan kita mau menyatakan itu melalui pujian ini, Bai Pardalanan ni Goluhkon. Bai pardalanan ni goluhta on, gok do na marhut holi. Boan sinondang bai na golap i, ase margogoh tongtong. Bahen ma ahu parhiteianmu, pasu-pasumu ma bariji. Ale Tuhanku, patupa Ham ahu, bahen pasu-pasu, bai hasomanmi. Sai baritahon holong ni Tuhan. Sai baritahon dear layakni. Sai baritahon dear layakni, na manasap dousami. Ase porsaya bai Jesus tongtong, marhitei pambahenanni. Bahen ma ahu. Bahen ma ahu parhiteianmu, pasu-pasumu ma bariji. Ale Tuhanku, patupa Ham ahu, bahen pasu-pasu, bai hasomanki. Musik memuji Tuhan. Gabe parholong ma hita tongon, songon na dob binahen ni Tuhan in hubanta. Gabe parholong ma hita tongon, songon na dob binahen-Ni. Dingat urupi na mandoyuk in, tona ni Jesus bamu. Bahen ma ahu parhiteianmu, pasu-pasumu ma Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na tarlobih humbani haganup hauhuron, i ma maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Ambilan hubanta sadari on tarsurat bani 1 Musa 39, mamungkah ayat 1 das hubani ayat 5. Sonon ma isobut ijai, ihut-ihut hita ibagas uhurta be. Si Josep bangkit siramotkon rumah ni si Potifar. Tapi anggo si Josep, iboban ma ia tuat hu Masir. Jadi iboli si Potifar, sada halak Masir, pegawai istana ni Parao, kepala pengawal ni raja ma ia humbani halak Ismael, na mamboan ia tuat hujai. Ihasomani Naibata do si Josep ai, gabe jadi ma tongtongna hinorjahonni. Jadi sai i rumah ni tuanni halak Masir ai do ia. Jadi dob ididah tuanni na hinasomanan ni Jahowa do ia, anjaha na itumpak Jahowa do ganup hinorjahon ni tanganni, jumpahan idop ni uhur ma ia i lobei ni tuanni, boi ma ia gabe siparugas i lobeini. Iangkat ma ia gabe siramotkon rumahni, anjaha ganup na dong bani iondoskon ma hu tangan ni si Josep. Dob na pinabangkitni ai ia gabe siramotkon rumahni ronsi haganup na dong bani, ipasu-pasu Jahowa ma rumah ni halak Masir, ai marhalanihon si Josep. Pasu-pasu ni Jahowa do na sogop bani ganup na dong bani, i rumah pakon i juma. Ai ma dasni. Parlobei horas ma banta ganupan. Ya, malas uhur tene ibadahta sadari on. Ibere pemudanta on do talenta-talenta terbaik ni sidea tene. Ya, pakon hita pe hudida terus tanggap do ganup soal-soal malas ni uhur na ibaen pemudanta on. On tanda-tanda gereja, aduh, tanda-tanda gereja na cerah untuk masa depan tene. Amin. Ya. Jadi nasiam ma soman, bangga do hita. Memang sonai ma seterusni. Ya, sonai ma seterusni. Halani na sonai do gambaran anggo baen hita istilah ni on si Josep on kan, gambaran orang-orang baik. Ya langsung. Ya, orang-orang tulus kan nai do si Josep on. Ya. Halani dong na somal ihatahon sonon. Seorang yang punya hati yang baik akan selalu berakhir dengan kisah hidup yang baik. Ya, ge bahasa salinari. Seorang yang punya hati yang baik akan selalu berakhir dengan kisah hidup yang baik. Ya, amin. Ya. Jadi istilah yang baik, nasiam ma soman anggo teologi ya, gati do isobut ai, isobut tolu hal tene. Mudah-mudahan on malas ni uhur ibanta homa. Pertama, orang-orang yang sudah tidak lagi di dalam perbudakan. Ini yang baik. Ai kan bahat do nai lang merdeka dope. Diperbudak keinginan, diperbudak dunia on. Ya. Tapi anggo hita lang, orang-orang yang sudah dimerdekakan. Anggo gati sebut hita anugerah terbesar yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. adalah anggo boi hita bertobat. Amin. Iya, isyukuri hita ge anugerah silang ai laho manasap dosanta, halani ai merasa nyaman tumang kita karena kita sudah mau bertobat. Ya, halani kuasa na luar biasa do adong ijai. Anggo istilah na somal, kita sudah dilayakkan, diberi kuasa yang luar biasa, diberikan Roh Kudus, atau anggo istilah sonari, kita dilayakkan untuk bekerja untuk Tuhan. Ya. Ai ma na gati isobut pemenang. Nah, jadi nasiam ma somal orang-orang yang tidak kehilangan kasih. Kan on ma orang-orang baik. Gok tumang ibagas pikiran ni kasih. Halani iboto anggo mardalan kasih, luar biasa ge dampak pengaruh ni haganupan ai. Hubani hasoman na legan, age hubani dirinta tene songon na ibani teks on. Luar biasa dampak ni ai tene. Anggo istilah somal, bah pe kecurangan, dia tidak pernah tertarik lagi tentang itu. Ini orang baik. Bah do nian peluang, tapi lang ra bana. Halani dong halak mangkatahon hita pe da. Halani lang adong do peluang da ni. Atap adong pe peluang, kita tidak tertarik lagi itu. Karena kita sudah orang-orang merdeka. Nah, jadi on ma na baik da. Ya. Paduahon, nasiam ma somal, orang baik sering disebutkan yang memiliki akal sehat. Ya, memiliki akal sehat. Itu orang-orang yang selalu membesarkan nama Tuhan. Nah, songon doding-dodingta nangkin ai membesarkan, tidak pernah mencuri kemuliaan Tuhan tene. Ya, on kekuatanta do on. Orang-orang yang mencuri kemuliaan Tuhan itu sebenarnya itulah orang-orang yang tidak bermartabat. Ada akhirnya dia itu, aduh, goran ni ai, on ma sisusahan ibani goluh on. Nggak pernah tenang itu. Iya, nggak pernah tenang itu. Jadi enak sekali yang memiliki akal sehat ge, anggo be kita istilah ni on. Boi do nian sombong, tapi lang sombong ia. Kan aduh. Dia bisa sombong, tapi dia tidak mau sombong. Dia tidak perlu lagi disanjung-sanjung songon pemudanta nangkin ai kan. Mambaen konser sonai ai kan, sedo harga murah ai. Tapi au yakin lang ase isanjung sidea. Tapi mereka mau memuliakan nama Tuhan. Itu yang memiliki akal sehat. Anggo baen istilah na somal, kita bangga dengan status atap aha pe pencapaianta i tanoh on. Tapi kita tidak pernah membuat itu di atas kemuliaan Tuhan. Itu kemuliaan Tuhan do ganupan ai kan? Kemuliaan Tuhan do sibanggalan na gabe artanta tene. Ya. Jadi sada nari husobut ijon nasiam ma somal. Orang-orang yang baik itu anggo isobut ijon yang memiliki hati bersyukur. Atap sonaha pe situasita, tapi kita selalu bersyukur. Halani ibalik ni bersyukur on nasiam ma somal. Anggo gati sobut hita ai ada hal-hal yang luar biasa. Nah, mungkin lang ongga ipikirhon hita, tapi itu akan terjadi. Iturushon hita bersyukur, bersyukur, ibalik ni ai adong hal-hal na luar biasa. Jadi nasiam ma somal, anggo istilah na somal isobut, kita kan bersyukur dalam hidup ini. Karena hidup ini kan bukan baik-baik saja ini. Banyak kejutan. Banyak kejutan yang baik, banyak juga kejutan yang tidak kita harapkan. Songon pengalaman ni si Joseph on. Tapi selalu eksis. Ya, selalu eksis. Itu kekuatan bersyukur. Lalu songon na ihatahon ni anggo Nabi Jesaya sanggah masani, bani Jesaya 26 ayat 3 nini sonon, yang hatinya teguh Kau jagai dengan damai sejahtera. Yang hatinya teguh Kau jagai dengan damai sejahtera. Hei, kan enak do. Kalau kita sudah ada dalam status damai sejahtera, kan on do na porlu. Ya, nasiam ma soman, anggo ikentok hita hubani teksta on, si Joseph, tene, si Yusuf. Orang-orang baik itu, itu luar biasa itu. Gati do ihubungkon on hubani Abraham yang keluar dari Ur Kasdim. Ya, jadi peran ni Yusuf on, dia tidak suka bangsa Israel panorang ai tanoh Kanaan majo na nyaman. Mereka hanya mementingkan diri sendiri. Halani ai irencanahon Tuhan maningon hu Mesir do sidea. Iya kan, luar biasa do ai. Maningon hujai do holi ganup. Ai masih holi sanggah musim lohean. Hujai ma, hape na luar biasa do ipake si Joseph on. Anggo hita mangidah kan kasihan ma mangidah si Joseph on. Ah, sonon. Idabuhon hu sumur, isemburui saninani, ijual hu be halak Ismail, Ismail manjual hu Potifar. Ai ngeri ma i da. Padahal i lobei-lobei ni bapani kasihanni do ai. Tapi da hita ma, Tuhan memake dia untuk bangsa Israel. Ase ulang so ijo na, aduh, ijo na nyaman suai hubani uhur ni dassa. Halani kekudusan ma mago panorang ai i tanoh Kanaan. Halani ai maningon iboan sidea holi hu tanoh Kanaan. Hu tanoh Mesir. Janah on ma proses na mai mulai si Yusuf, Joseph ibani teksta on tene. Ase hatahon hita, ternyata Yusuf dipakai Tuhan dalam rangka rencana Tuhan. Jadi ulang agak enteng kita terhadap orang baik. Itu selalu dipakai Tuhan untuk rencananya. Amin. Halo, halani ai malas uhurta, anggo pikiran ge enak na martuhan on. Ada rasa takut kepada Tuhan. Marosuh hita kalau kita ya percaya kepada Tuhan. Jadi anggo sebut istilah ni on, orang-orang yang percaya ini kan, ini orang-orang yang diberi Tuhan penglihatan yang baik ke depan, visi yang luar biasa. Dan siap marnipi bana menyembah haganupan saninani ai. Lu cemburu ma halak ai. Tapi ternyata tongon do holi ai. Tongon do holi ai. Maningon ro ma holi nasida. Ai, huji ma hanami. Lang adong be sipanganon da ni. Tapi ulang sombahkan i ma au. Orang biasa do au. Eta ma. Ini si Joseph on holi tene. Ya. Nasiam ma soman. Anggo ibani teksta on, hubuat tolu hal ini rencana Tuhan na ipake hubani marhiteihon ni si Joseph on tene. Ayat 1 pakon 2. Adapun Yusuf telah dibawa ke Mesir, dan Potifar, seorang Mesir, pegawai istana Firaun, kepala pengawal raja, membeli dia dari tangan orang Ismail yang telah membawa dia ke situ. Tetapi Tuhan menyertai Yusuf, sehingga dia menjadi seorang yang selalu berhasil dalam pekerjaannya, maka tinggallah ia di rumah tuannya orang Mesir itu. Jadi hita do kan enak. Adong pe persoalan ulang mintor mabiar hita. Tapi ida hita do ai kan bangkit, turun, naik, turun, naik, turun. Hape ibagas rencana Tuhan do ai. Lang tarbaen naik lalap. Iya, jadi hita kadang-kadang anggo mallari songon na ibagas uhurta kan bahat do halak stres halani ai. Coba anggo stres hinan si Joseph on. Ah, i rumah ni bapakku au, au do kasihanni, bajungku pe baju sijengesan do tong ibere. Iya. Tapi dia tidak mau itu. Iya, iboto do i atas ni haganupan na madear ai. Adong na lobih dear tene. Kan anggo ibaen hita ai orang-orang yang dijual itu kan, lang adong be harga ni ai. Ya, orang terendah itu. Lalu, tapi si Yusuf on, on ma halak-halak na aha do, mengingat luar biasa do pasu-pasu ni Tuhan. Asal rap mardalan pakon Tuhan. Songon na ihatahon ni Pendeta Joismar ibani sada panorang hinan, sonon tene. On do hasonangan bani goluh on, ai ma tenger ni uhur bani parramotion, pansarihonon Naibata banta, ulang bumbang, ai sarihon do hita. On ma cara-cara ni Pendeta Joismar hinan dalam rangka, aduh, menginjili, ya, si bahat na porsaya. Ulang mabiar hita, soal keyakinan do ai. Ai ma anggo Paulus, ibani pelayananni i kuria Epesus, sebenarni terus do iperlengkapi tentang kebaikan Tuhan. Ai ma anggo, aha do, irenungkon hita kebaikan Tuhan, das do holi ai homa mintor irenungkon hita, bahat do tongon na ibaen Tuhan hubangku. Halani ai boi hita semangat tong bani goluh on, kan? Anggo si Paulus bani Epesus 3 ayat 18 ihatahon, "Aku berdoa supaya kamu bersama-sama dengan orang kudus dapat memahami betapa berharganya, betapa panjangnya, betapa tingginya, betapa dalamnya kasih Kristus." Lang adong na lang boi ibaen Tuhan, kan? Amin. Jadi semangat, pasti do semangat hita sebenarni anggo ra hita ibagas ai. Kuasa Tuhan yang bekerja dalam diri kita jauh melebihi segala tekanan-tekanan na dong i sekitar goluhta tene. Anggo dodingta na somal ai hatahon, suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Suka duka dipakainya untuk kebaikan. Oh, kuahap pegangan di banta. Ya, jadi nasiam hasoman, dohor do Tuhan. On ma pengalaman ni si Yusuf on bani halak na mandilo goranni. Paduahon nasiam hasoman, anggo ibani teksta on luar biasa do kualitas ni orang-orang percaya itu, seperti Yusuf. Lang halak na cengeng ai. Ya, tapi kualitasnya luar biasa. Age hubasahon ayat 3, 4 tene. Setelah dilihat oleh tuannya bahwa Yusuf disertai Tuhan dan bahwa Tuhan membuat berhasil segala sesuatu yang dikerjakannya, maka Yusuf mendapatkan kasih tuannya dan ia boleh melayani dia. Kepada Yusuf diberikan kuasa atas rumah dan segala miliknya diserahkan kepadanya. Kan anggo hinan nasiam hasoman, anggo budak do sonai, lang talu melayani petinggi-petinggi nangkin ai, kan kepala tentara do ai. Lalu, tapi ida nasiam, dia senang sekali supaya dilayani Yusuf. Lang pitah ilayani, tapi ganupan rumahni, jumani, iondoskon kuasa ai hubani. Oh, kan hal-hal na luar biasa do on. Iya. Lang asal-asal na idida si Potifar ai. Tapi minimal nasiam hasoman kualitas ni hugoran anggo ibani teksta on. Dia ada dalam rendah hati. Ai do iboan age hujai-hujon. Rendah hati gati do isobut hita ai sudah bisa mengendalikan keinginan. Bahat do keinginanta, mise bahat do na dapot, bahat do na lang. Misalni lang dapot pe, ya ulang ai manunsahi hubunganta pakon Tuhan tene. Rendah hati, boi saling menerima. Age pe sondia situasi i tongah-tongah kehidupan. Rendah hati, on ma halak age sondia persoalan, dia bisa berdamai. Pasti enak do perjalanan kerajaan Allah kan. Ya. Kedua nasiam hasoman, kekuatan on, kualitas hidup. Anggo isobut ijon, dia seorang yang lemah lembut, hati bersyukur. Jadi saat adong emosi bisa dikendalikan. Saat stres, putus asa, bisa dikendalikan. Porsaya do ia setiap masalah adong do tong jalan keluarnya. Amin. Setiap masalah adong do tong jalan keluarnya. On ma na lemah lembut, pakon sada nari nasiam hasoman tinggi rasa sosial. Lalu do nasiam do lang nian na ipaksa bana da ase ro hu parmahanan ai. Tapi laho do ia hujai. Das ia i Mesir, na legan do ilayani. Tapi tinggi rasa sosial. Ya, lang goluhni hanya untuk diri. Anggo ibani Efesus 6 ayat 5 das hubani 8, dia melakukan setiap pekerjaan seperti tanggung jawab kepada Tuhan. Jadi enak. Maju pe terima kasih. Lang pe maju, terima kasih. Karena kita mengerjakan semuanya untuk Tuhan. Hata na pondok na paduahon on, nasiam hasoman. Orang-orang, aha do, orang-orang yang berhati baik itu dikelilingi mujizat Tuhan itu. Dikelilingi mujizat Tuhan. Halani ai lang mabiar hita. Atap aha pe sihadapon. Patoluhon, nasiam hasoman, ijon enak tumang. Yusuf ai dia memiliki identitas na jelas. Ibere kuasa hubani, ai kan kemerdekaan do ai. Hubasa ayat 5 tene. Sejak ia memberikan kuasa dalam rumahnya dan atas segala miliknya kepada Yusuf, Tuhan memberkati orang Mesir itu karena Yusuf. Sehingga berkat Tuhan ada atas segala miliknya, baik yang di rumah maupun yang di ladang. Aha do sihatahononta ai? Ibaen do si Yusuf on halani pasu-pasu ni Naibata jadi halak merdeka. Ini yang paling enak dalam hidup ini. Bahat tumang pasu-pasu halani merdeka hita. Mase ari Kamis on do hita tene merayahon kemerdekaan. Luar biasa. Kemerdekaan anggo secara haporsayaon, on disobut na menghargai diri do nda. Ulang sai so bani otoritas na legan. Tapi menghargai hita do dirinta, sukacita terbaik sebenarnya ada dalam diri kita. Ai ma halani porsaya hita. Kekuatan na luar biasa adong bani dirinta. Halani ai ulang magohok hita dirinta on da. Marbeda-beda do hadirianta ganupan on. Ai ma tubuh Kristus. Jangan pernah menghina diri. Age pe songon dia hita tene, apalagi hita na lansia-lansia on. Ulang adong na menghina diri. Age naposo on ibani perjuangan-perjuangan tene, adong na sulit, adong na, tapi jangan pernah menghina diri. Hambani dirinta on do haporsayaon na marhaporsayaon luar biasa sukacita ibere Tuhan. Porsaya ma hita, penyemangat hidup yang terbesar adalah diri kita sendiri. Lang na legan. Atap na jago pe tulangta, mangkelatta pakon na legan. Penting ijon do ganupan ai. Iya. Ijon do ganupan ai mambahen enak hita bani kehidupan on tene. Jadi ijon do ganupan ai. Jadi maksudta ijon, ya, maharga do hita on i lobei-lobei ni Tuhan. On ma anggo ro dohor ni hita hubani Tuhan. Bahkan anggo ibani ambilan on, nasiam bapa inang, aha na ihorjahon manjadi. Halani ai luar biasa pangahat ni si Potifar mangidah si Josep on. Jadi horja-horja halani kemerdekaan, ulang halani terpaksa. Itu luar biasa dampaknya. Horja-horja halani horjahon dari hati, songon pemudanta nangkin ai, luar biasa dampaknya ai. Au enak tumang do wahap ibadah tai tene, ilo. Merasa enak halani ipandu sidea dengan baik. Lang murah mamandu na sonai ai, tapi ada kesabaran ipake sonai tene. Lambin ro hebat ni ma pemudanta on tene. Ya. Jadi nasiam hasoman, sadalan hubani teks on, begitu berharga sebenarnya orang-orang percaya itu. Ya, jadi nangkin ai hutangar laho adong pemilihan ni calon syamas pakon calon sintua tene. Ya, kita berharap songon-songon Yusuf on do. Lang laho hormati hita ijon. Ulang adong setengah hati mambere tene, anggo ma ipilih kuria i, ibere hita ma dirinta. Lalu hita mali, anggo au mangida anggo nasiam jemaat Cililitan on terus do berkembang on da. Iya, terus berkembang. Ijon ma homa na idah demokrasi na betul-betul tene. Lang adong na feodal homa huida ijon. Lang adong na feodal. Tapi ganupan sarupa i lobei-lobei ni Tuhan tene. Tapi se anggo be pilih kuria in, mari kita memberikan diri, aha na boi ibaen hita, talenta-talenta na dong ibanta, bere hita. Jadi teksta on jangan pernah ragu terhadap kuasa Tuhan. Ya. Kekuatanta sebenarni lang pitah mamikirhon tong harosuh ni Tuhan. Tapi anggo ibani teksta on mengerjakan pekerjaan Tuhan. Aha na boi ibaen hita, songon si Josep ai. Ulang adong hari-hari lang ihorjahon hita ge harosuh ni Tuhan. Anggo iida hita ijon, ihorjahon hita harosuh ni Tuhan. Lang hanya sekedar untuk kemuliaan Tuhan ai. Tapi iida hita luar biasa pangkorhonni ai bani kehidupan ni si Josep. Lang pitah si Josep, age masa depan ni bangsa Israel. Halani seperti itulah bangsa Tuhan dipakai Tuhan tene. Jadi sai lambin malas ma uhurta mangirikkon Tuhan, ma ipasu-pasu tong hita. 120 tahun Injil i Simalungun, sonai ma banggal ni pasu-pasu na ibere Tuhan. Sonai ma seterusni pasu-pasu ni Tuhan ibere hubanta tene. Amen. On ma hata ni Naibata na boi hupadas hubanta. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham, Tuhan. Maitangar hanami sebagian hata-Mu, kebenaran firman Tuhan. Kami bangga mendengar riwayat hidup anak-anak Tuhan, terutama Josep. Luar biasa tongon parramotion-Mu. Ipake Ham ia dalam rangka mempersiapkan yang terbaik dalam rencana harajaon-Mu, dalam rangka mempersiapkan bangsa yang lebih luar biasa. Terima kasih ma Bamu Tuhan, terjemahkon Ham ma hata-Mu ai. Kami rindu juga supaya Tuhan mempersiapkan kami dalam rangka terus berjuang untuk melayani Tuhan i tongah-tongah kehidupan on. Pake Ham hanami homa Tuhan songon Josep. Halani luar biasa pasu-pasu-Mu, luar biasa rencana-Mu, boi mangidah masa-masa yang akan datang, aha na laho terjadi. Halani ai Tuhan, terima kasih ma Bamu, pos uhur nami madas hata-Mu. Baen Ham ma ai laho mambere penguatan, baen Ham ma ai lambin mambere pengharapan, baen Ham ma ai mambahen malas ni uhur, ase ganup hanami marasahon tongon-tongon Immanuel, tongon-tongon ibagas kuasa-Mu do hanami haganup. Pos do uhur nami Tuhan, ipasu-pasu Ham hata-Mu hubannami haganup. Martonggo hanami hu Bamu Tuhan. Pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu on. Tarlobih hanami na maribadah on. Ibotoh Ham do aha na ibagas uhur nami marsada-sada on Tuhan. Ibotoh Ham do age perjuangan-perjuangan kehidupan nami bani parhorjaan. Ibotoh Ham do homa keadaan rumah tangga nami marsada-sada on Tuhan. Ibotoh Ham do homa keadaan ni niombah, pahompu ronsi sura-sura nami haganup. Tuhan, campur tangan Ham tongtong. Ijon hanami martonggo hu Bamu, mintor rohi Ham hanami sada parsada, bahasa Tuhan akan memberikan yang terbaik. Pahot Ham uhur nami laho manorushon pardalan goluh on. Yakin do hanami haganupan ai Tuhan. Tuhan akan memberikan yang terbaik hubannami haganup. Martonggo ma hanami hu Bamu Tuhan, manonggohon hinaholongan ni uhur nami. Panorang on ibagas na hurang sehat. Na parlobei Bapa Heksa Perangin-angin irawat i rumah sakit. persahabatan. Paduahon inang sintua Siti Norma Saragih, irawat i rumah sakit Tarakan. Patoluhon Bapa Sintua John Risman Damanik, pemulihan di rumah. Paopatkon Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, pemulihan di rumah. Lima inang Sintua Abina boru Saragih, pemulihan di rumah. Onom Bapa Faber Simarmata lagi rawat jalan. Pitu inang Sintua Lesmariani Purba, pemulihan. Paualuhon Bapa Suesdin Saragih, pemulihan. Bapa, itonggohon hanami haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Iboto Ham do, anggo sanggah situasi hurang sehat sonon, terganggu do pikiran. Tapi pos do uhur nami, isorapkon Ham TondiMu hubani sidea, Tuhan, lawat Ham haganupan sidea. Tuhan berkati segala obat dan perawatan yang sudah dan akan dilakukan. Janah pos do uhur nami, setiap perawatan gabe dalanMu laho mambere kesehatan hubani sidea. Kerinduan nami, ibagas sapodas ni sidea malum, janah lawat Ham sidea, Tuhan, age pe sanggah situasi sonai, tapi totap sidea ibagas semangat, halani iboto ibagas kuasaMu do haganupan sidea. Martonggo ma nami hu Bamu, Tuhan, manonggohon kuriaMu on. Ham ma na mamasu-masu PMJ nami rap pakon keluarga. Sonai homa sama sintua, parhorja ni kuriaMu ronsi pangurus, age multimedia, tim pandoding, tim musik, pakon atap aha pe na marhubungan hujai, Tuhan. Rap do uhur nami pasu-pasu Ham haganupan sidea, ase boi torus malaksanahon tri tugas panggilan gereja marhiteihon ni haganupan kegiatan-kegiatan, ase mardalan ganupan ibagas na dear. Ihaporsayai hanami setiap kegiatan na dong i kuriaMu on. Porsaya do hanami dalanMu do roh ai laho mamasu-masu hanami, laho mangkasomani hanami, janah haganupan hanami na dihut ase marasahon hadiratMu i tongah-tongah kehidupan on. Ase terus tambah pengharapan, terus semangat hanami, halani iboto hanami Ham do Bapa nami na bujur. Halani ai Tuhan, bahat na laho sitonggohonon nami, iondoskon hanami ma haganupan hu Bamu. HarosuhMu ma na saut i tongah-tongah goluh nami on. Tonggo nami on ipadas hanami hu Bamu, Tuhan, pitah ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Sebelum mengumpulkan persembahan, marilah kita mendengarkan firman Tuhan yang menjadi dasar bagi kita untuk memberikan persembahan, yaitu yang tertulis dalam 1 Tawarikh 16 ayat 29. Berilah kepada Tuhan kemuliaan nama-Nya, bawalah persembahan dan masuklah menghadap Dia. Sujudlah menyembah kepada Tuhan dengan berhiaskan kekudusan. Marilah kita memberikan persembahan kita. perlindunganku. Kendati goncang semesta, Tuhanlah perlindunganmu. Ya, Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya, Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Ya, Yesus batu yang tetap, Tuhanlah perlindunganku. Di tiap waktu dan tempat, Tuhanlah perlindunganku. Ya, Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya, Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Dengan Yesus layar, dengan Yesus ombak pun teduh, ombak pun teduh, ombak pun teduh. Berlayar dengan Yesus, ombak pun teduh sampai ke tujuan. Berlayar dengan Yesus, ombak pun teduh, ombak pun teduh, ombak pun teduh. Berlayar dengan Yesus, ombak pun teduh sampai ke tujuan. Ya, Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya, Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Dengan Yesus ombak pun teduh, ombak pun teduh, ombak pun teduh. Berlayar dengan Yesus, ombak pun teduh sampai ke tujuan. Berlayar dengan Yesus, ombak pun teduh, ombak pun teduh, ombak pun teduh. Berlayar dengan Yesus, ombak pun teduh sampai ke tujuan. Ya, Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya, Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Marilah kita bangkit berdiri. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Tuhan Allah, Bapa kami, sumber segala sesuatu. Kami menerima segala berkat hanya daripada-Mu. Engkau menganugerahkan kepada kami kehidupan dan penghidupan. Kini kami menyerahkan hidup dan sebagian dari pemberian-Mu sebagai persembahan kami kepada-Mu. Kiranya melalui segala pemberian-Mu, kami semakin dikuatkan oleh kasih karunia-Mu untuk melaksanakan semua tanggung jawab yang telah Engkau percayakan kepada kami. Ya Tuhan, kuduskanlah persembahan ini menjadi persembahan yang berkenan bagi-Mu. Berilah kami hikmat dalam mempergunakan segala pemberian dan berkat-Mu dengan segenap hati, pikiran, dan keberadaan kami, agar melaluinya kehendak-Mu semakin nyata. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, terimalah ucapan syukur dan persembahan kami ini. Amin. Mandoding ma hita Ganup Bineremu In. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Pergilah dan carilah yang baik dan jangan yang jahat, supaya kamu hidup. Dengan demikian Tuhan Allah semesta alam akan menyertai kamu seperti yang kamu katakan. Terimalah berkat dari Tuhan Allah. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Boi.